muswada bwo kugania komenta miaka yobokoreri bwa baraia banyareko bagochoro kurase miaka 5 wike miaka 5 nebere wike obosyo bwe bunge ya Senate no moseneta bwe county ya Nandi omusike Samson Cherargei nigo nyareko bagokungusa ebirengerero kurasa abakenya anene mono kurase county ya Kisii na gutumanye mulikito Sam Miyenda kubwatekana no muswada ori bose bwe bunge ya Senate igoro yo komenta emiaka yoborai ase abarai bachorire kurwa emiaka 5 gwika emiaka 5 nebere omuswada oikiwa ase ebunge yueno moseneta onandi Samson Cherargei omuswada oariganirie ebirengererio ebinge kurwa ase abarai abana siasa na boigo abakenya litukolia rero nigo boigo abamenyi bumuchi obusungu ase county ya Kisii besokia na gukana ekerengererio ekyo bamente miaka 7 obisi ngangonye miaka 5 yoke menyene ntulikora bintu bagokora ngobono einegurwe bagotomentera bunantu abakenya ekatiba yete tu yarenge kiria ndetindo chiaje yo komente miaka 5 mbiyere iregenderere ko bayiga ekiagera umuntu kagambire rimo nere twaruo nunde nera akoreki aso stage ya kamera nja sama oni anenkorwa sonone se miaka 5 yokumia nyakibara yande se miaka 7 na turumie mono nyorukuwa gwito kuarenge ira ni miaka ene abana inchi abani go baganirie serikali kumurekera ayachandete abakenya chingakieki anene mono amangana yobochenusha na boigo uchumi yense ito uwanja bunantu abana inchi sababu yaye abora nyoru muntu otokoreire bobe utonyanya sire uso turirande tusinywe miaka yinga kitugo chenche muntu mwao. Mimi ni mkaaji wa hapa town. Hivi ndio vingi tutakera bakorerwa mangana y'isukuru sifisi ekire igoro roje mangana nyagitari bache yaje ya mangana buna na jaye eche ekiri asenge njomba ndoroje so ine stage bwenerete be kunonye ramia ebe kuchi shedi anonye customer chigocha chiaigame kere mbure gutu toji kobekera kumene jaye bwe kaenda sha eyisa eyeta konye ti umwana inchi asenge ncho yaki umwana inchi naronse mono otaramanyanga yagwa pressure abuji ebine bintu bigwenata kurigererwa kubwa gotote bya muna parliament pamente miaka 7 chaya abante bakwenda nyagitari bayirana umuntu atari gushugulikira bakoraro rana nakia abantu abagotuba gushugulikirwa samarwaira abantu barwari batakeire kwenda nyagitari uchumi ya sarekire nabotogane ti serikali anyendi byokogwa baro gupunguza miaka y'ukorugoro echino nyenene uchumi yense ya birindi amangane sector ya afya. In fact, the people are dying in the hospitals. Bantu mbali kwenyara NHF buna ya chencho chasha president yale korora akonya wananchi apunguze tax kwanza alafu mangana ya hospitali ishughulikiwe watu wanahangaika watu wanalala njaa nigobono amaiso onsi aligeretie ebunge ya Senate ekero omoroberio bwoko yeunengia orachie gochaka kuripoteria egetaseni kia Getembe TV nchenkoro kwa Sam Miyenda Mono mulikito Sam Miyenda so gutwariganirio roboti urugasinchera ayo boikiranu